ebethelele umnqamlo ezweni kodwa lempendulo esivayo isuka kwincoko elikade senzeka kakade kwaphaya ngaphambili ngethuba kubanjwa uYesu Kristu asiwe nasematyaleni wade wagqitha. Kukho amazwi amanethethwa ngabantu athi ukuba ngenene unguye unyana kaThixo sincede usihlangule. Kodwa kule game kukho le ndoda eseqala ngoYesu etuhlangule nathi. Ithetha le ndoda ifikathithetha uba umaphosa uzawuyazi umthembu into eqhubeka eveni yamapolisa ethatha abantu from esiselele police station besiya enkundleni yamatyala apho kuza kohlulwa khona okokuba umuntu ngamnye wonile. Xa ethe wafunyanisa uba wonile ufanelwe sohlwayo esingakanani. Phaya ngemva baba khona abantu ndizawuqala ngaba bafana nam nawe leta bangenzanga nto kodwa babanjiwe. Kodwa kuba impela veki lixakekile kukho nabamoshayo. Ithi iBhayibhile yesike lamadoda amabili abethelelwe noYesu aphendula kwenye yawo ngamasela. Kodwa enye iBhayibhile izawuthi abantu abonileyo babizwe ngegama lokuba ngamapha